Bon nochi, bon nochi. Un bendishon grandi pa tur ku ta siguiendo nos den momento aki ta bo programa Spectrum, Spectrum. Ku tur djaweps anochi nos ta ei, awe si na e ora regular. Nos ta ei aki na awor aki ta dies ora anochi. Hulanda. Na Hulanda, korekto. Anto dies ora, dónde mi ta? Atamo aki. Dies ora anochi aki na Hulanda, sinku ora na Kòrsou. E programa aki, mi explica tur siman, e programa aki ta un programa edukativo, informativo, ta trata diferente rubrikanan, topikonan for di varios ángulo, pero bo mes sa, Nos ta trese den diferente forma specialmente pa bo. Nos a papia over di geografia, historia, nos ta bai tambe den matematica, desaroyo general. Anto mayoria bia na final nos ta bin tambe cu gobierno of mihor bisa gobernacion y politica. Ok, hunto cu mi mi tin awe nochi te ainda mi tin y mi ke yama prome danki, danki pa e plataforma aki na na tanto Grafiey Kratz como Netty, Netty Nia Bonita, cara bonita, Netty masha masha danki mes cu boso ta confia nos tambe, cu nos por ta parti di e programa, di e plataforma aki. Nos ta mira cu mes ora aki Jaritza Mercelina, bonochi bonochi, Altagracia Winkler, asina bisa keda nos ta saluda tur esnan cu ta sigui nos, Dios bendiciona bosnan un bia mas, danki, danki cu bosnan tey. Ok, Poppy Neumann tambe, anto mi tin un yama danki na Andrei, Anar y Francis Angelica, ku tambe nos ta den mesun mesun espacio grandi pa evita e e zonidonan pa tende ku sa tin, ok? Ta p'esei nos ta huntu awe te ora ku nos por tin un otro manera pa solushoná esaki. Francis sida te ayana na Kòrsou, misa ki ratu nos ta haña bishita di tantu Gershwin Santiromo komo Chief Overman. Ey, Dios bendishoná bos ta un bia mas, Indra tambe. Y mi ta duna palabra pa Francis, Andre, mi no sa ken ta sigui awoki. Francisco. Señor, um, tur esnan ku ta skucha, un felis, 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 felis dia pa bosan. Sea ku bo ta skuchando live awor aki, via di e plataforma aki, òf ku bo ta mir'el despues. Kon ku bai bin, un felis dia pa bo. Danki pa Duna tempu i skucha. Bo reakshon riba e programa ta 100% bon biní. N ta tur nos lo ta di akuerdo ku otro, pero esei no ta nada, esei ta hasi nos grandi. Laga nos ban aprovechá e tempu. Despues e saludo aki, mi sa ku tin koleganan di mi ta skucha, mi sa ku tin hopi hende ta skucha i tras di kortina tur na boso tur un bon biní. Nos ta kuminsá ku e rúbrika Un dia manera awe den historia. Lo mi ta breve den dje pasobra mi ke bai usa ménos tempu posibel pa pasa den e tópikonan, djis pa no sobra mas tantu tempu aweró pa e debate. Na diesshete, no, laga mi bisa promé ku awe ta kuater di febrüari. Awe ta dia 35 di aña 2021 i falta 330 dia pa e aña terminá. Si nos bai den historia riba un dia manera awe, na 1794, Fransia ta abolí sklabitut. Maske el a hasié na un pa un momento, pa temporal, temporalmente. Dikon? Algu despues el a reintrodusié. Pero el a bai den historia ku 1794 Fransia a abolí sklabitut. Na 1805, na Paris, kedando na Fransia, A pasa algo interesante. Pa promé bes den historia, na Paris, mi ta papiando na aña 1805, nan a kuminsá numerá e kasnan. Tabata tin kaya, awor nan a kuminsá numerá nan. Asina por aloká kasnan mas fásil. 1976. 22 mil hende ta fayesé aya na Guatemala durante un teremoto. 22 mil hende, inkreibel. 1997, e historia ku a koutivá hopi hende. I el a bira un telenovela. I hopi a siguiele. O.J. Simpson ta perde den korte sivil i e lo tin ku paga a velo e mester paga pa esnan ku a keda e desendientenan di Ron Goldman i Nicole Simpson. El a wòrdu akusá i hañá kulpabel e di p'e parti sivil. Na 1998, Bill Gates na un konferensia na Brussels e ta wòrdu ya mi bisa yamá bon biní ku tirando bolo riba dje. E tabata ta un un laga mi yam'é un tart festijn, si bo ke yam'é asina. Na aña 2003 Yugoslavia e ta kambia i e ta bira dos pais, Servia, of eigenlijk Servia ku Montenegro. Nan ta uni, e union aki a dura te na aña 2006. Anto na aña 2015 nos tur ta kòrda e trágiko kaida di e avion di Transasia aya na Taiwan kaminda e okupantenan shen hende a bin pèrdè nan bida. Tin mas kos ku pasa pero mi ke limit'é na esaki riba un dia manera awe. I mesora, boso a permit, nos ta drei e globe, pa gana tempu, nos ta drei, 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 e ta kai riba e zuidelijk halfrond. E ta kai den Afrika. E pais su kapital ta Dakar. Anto e nos ta papiando di e pais Senegal. Senegal, aya na Afrika. Esei ta parse mi Kòrsou. E tin, nos tin por ta descendientenan si. Nos por ta descendientenan si di Senegal, pero uh, Senegal. Ok, Senegal su ubicacion e ta keda den e parti occidental di Afrika, West Afrika. E ta wordu Laga mi bisa e tin frontera ku diferente pais. Na e parti nort, Mauritania. Na e parti oost, Mali. Na e parti zuidoost, Guinea. I Guinea-Bissau na e parti zuidwest. I Senegal tin un poblashon di 13.7 mion persona. E idioma, banda di e 11 dialektonan, e idioma ofisial ta franses. Franses. I e ta riba un superfisie di 196.190 kilometer kuadrá. Religion, lo no straña bo, 95.9 ta musulman, moslim, i apenas 4.1 ta kristian. E etnisidat, esei ta e tipo di hendenan ku ta biba einan. Nan tin e Wolof, ku ta esun di mas grandi, nan tin e Fula, nan tin tambe e Serer i e Mandika ta e tipo di e personanan, e tipo, laat mi bisa e e etnisidad hendenan ku nan ta wòrdu partí demografikamente. Nan gobièrnu ta un presidente ku poder, e presidente awor aki na kabes ta Macky Sall, nan ta produsí pa aña 66.438 biyon dòler. Anto nan Gini, manera nos a papia di Gini, ta mas haltu, e Gini ta yegando shen, ta menos ta menos hende ta gana e entrada bruto aki, nan Gini ta 40.3. Anto nan ta usa komo moneda e frank di West Afrika, Senegal. Senegal kisas pa e deportistanan meimei nos ta e pais ku a partisipá den e último mundial. Ta konosí p'esei. Nan tin e futbolistanan i tambe tin diferente di e futbolistanan ku ta hunga den e kampionato europeo. Senegal. Esei tabata awe e pais ku nos a drei globo. Marella. Yes, tremendo. Interesante mi ta mira. Ya bai kabe abou eh. Sandy Roma, konta, ba bai kabe abou na Kabe abou mi ta saliendo. Awor si bo ta bon, awor ba bai ku manera. E ta tiki mami yo si. Konta, Dios bendiciona bo, bon nochi. Anochi, kon bai? Tremendo, tremendo. Bo cabeza un tiki na laira así. Si bo por drecha bo cámara un tiki, eso, awor sí. Sí, ok, ok. Okay. Contento ku bo ta hunto ku nos, Santi. Un ku nos a sigui conversar. Sí, Nos ta no, bai no, awor aki contento pa ku trabalho esse homem. Yes. Último semana Nos que ta bai. internet, cultura conecta un problema serio para mim. Sí, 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 sí. No, great que ta bon, bek. Nos ta bai mesora yori pa e rúbrika Matemátika, Ehersisio pa e sesu. Awor nos bai seka un kunukero. Skucha bon, un kunukero enton a puntr'el kuantu bestia tin den su kunuku. E di sinkuenta kabes, 140 pia. Mi tin kabritu i galiña. 50 kabes, 140 pia. Kuantu kuantu kabritu e kunukero ki tin i kuantu galiña? 50 kabes, 140 pia. E cosa que bo por solucioné na bo mes manera, buscando, buscando, y bo y bo por solucioné na forma matemático. Pa ami, conta con no tin espacio repitiendo aquí trobe. Nos tur ta bezig con gimnastiek. Sesunan. De bruine massa wil ook wat, hè? Bruine massa, de grijze massa bedoel ik. Wil ook wat. E kunukero tin bestia, e tin kabritu, e tin galiña. Na puntra kuantu tin, mi tin 50 kabes, 140 pia. Bo tin ku kuminsá ku pensa Eh, bo tin kuminsá ku pensa ke galiñanan tin dos pia. Juist. Anto kiko otro nan ta? Ki sorto bestia? Eh, cabrito, cabrito. Cabrito, cabrito tin kuater pia. Yes. Nos tin ku bai hasi traha un. Ora nos wak seka nos siguidónan. Ma tin e posibel solushon si, André. Sigur mi anto. Pero a masa ku kode por aki. Ma saka ke tin Sí. 20, tin 30 cabrito, 20 galiña. Correcto. Esei ta. Como sa ke? Ki base, Santi? Así lo ves? Esei ta. 30 Esei ta 4, 6, 20, mas sobra 20 pa tune galiña nan. No, pero ta excu ei, no? Mi sabe tin manera mas práctico pa saque si, ta. Bo tin ku bisa mi, André. No, bon, tin manera, no, no, tin un manera matemático pa esaki. Un manera práctico, bo ta bai tra, bo ta bai traha un tabel que ta yena, yena, keda puro, puro, bo ta usa eso. Pero e, e punto ta, tin dos tipo di cos. Bo tin cabrito, bo tin galiña. Eseinan den matemática nos lo yama nan e, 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 varia, e variabel, nan ta varia. Cabrito, ta vende cantidad di cabrito cu cantidad di galiña. Si nos pon, si nos duna un letter, K ku ku G. Kabritu ku galiña. Kandidat di kabritu ku kandidat di galiña. K ku G, enton bo sa ku K ku G huntu ta ta 50. Tuma 50 kabes tin. Ken K ku G mester ta huntu 50. Si ta si ta bo promé si ta bo promé komparashon. K ku G ta 50. Kandidat di kabritu ku kandidat di galiña, si bo wak na kabes, 50. Si nos ban wak, nos a bisa hoy, nos a bisa hoy, pero kabritu tin kuater pia. Yes, korekto. Mi ta konsega gana mas seka diskushon, kada hende ta kada un stap mas leu. Wak kuater pia. Galiña tin dos pia. En total tin 50 pia. Ke wak esun ku e kuater bia K, kuater bia kabritu, kandidat di kabritu, plus dos bia K, mester forma 140. No sa e pia na ori. Ah, ya, mas o menos. Ya, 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 ya. No tin, no tin cabeza, no tin cabeza, no tin pia. Ah. Cabeza ta K, K ku G ta 50, anto pia ta 4 bi. Kabritu plus 2G ta 140. Ora bo bai manipulá ki dos komparashon ei, bo ta kontesta di Gershwin tambe awe, 30 ku 20. Komo ke manipulá? Bo tin ku bisa por ehèmpel, laga mi pone por ehèmpel usa e promé e promé komparashon, laga mi kambia un tiki pa mi por us'el pa yena den e di dos komparashon. Pa mi por yega na un solushon. Ke men tin K ku G ta 50, tin K ku G ta 50, hopi bisa K ta 50 kita kita G. Anto den e dos komparashon mi ta bai yena si pa pa K mi ta bai yena 50 kita G. Anto mi ta keda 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 manipulá ku tur e letternan, e sifranan, tur mi yega na e kontesta pa G. I una bes mi tin kontesta pa G, mi ta yena e den promé komparashon, mi tin kontesta pa K tambe. Masha complicado mesmo. Está complicado. É um ejercicio preciso. Mi ke duna e tip aki, mi ta mira dos kos importante, tanto Francis komo Gershwin tambe ta skibiendo, mi ta mira nan ta skibiendo. Entonces, esei ta e kos mas importante den matematika. Den matematika, Bisa semana pasá, e ta un tool pa solucionar problema. Sí. Hopi mira como cosa complicada, pero eigenlijk het is su stappen su mes ta simpel. Pero pero e como nego, hopi stap simpel. Eh, André, é como fórmula. Sabe ta palabra. Como di, Gershon? Mi, mi, André? Mi manda mi e formula, app mi e formula, paso mi tira un para ela bai bon si, pero. Pero sí, no, mi mi manda, mi manda eh eh André, dispensa. Un pregunta. Si bo bisa, pero ta dos vergelijking ku dos onbekende, bo los op teorie. Sí, correcto, sí, sí. Sí, Un ta K plus G is 50, e otro ta 4K plus 2G is 140. Correcto. Je moet substituir, wanneer dan je meer. Het is maar zo, het is maar zo, we zijn. Tem me tem. Maar zo, dan. Correcto. Is bom, pastor, maar tu tu pone, mira con con vos sinti con con tensión en cabeza va. Matemática ta kita stress. Kiko, André, bo tin hopi kurashi, kita stress, ta ehersisio pesé su ta wega anto, tur e 4K ku Kiko G ku tur e asuntunan ei, no. Pero ya, no nada, Pero, André. pero tin un par di prinsipio importante. Pa bo soluciona problema, bo tin ku kuminsá nombra e cosa ku ta un ròl den e problema. Duna nomber. Ya. K, G, duna nomber. Ta un kos ku fi kuminsamentu di historia, Cada un ta tin ku hasi, duna bestia nomber. Enton siensia ta kitu bai bezig pa e por funciona bon, e tin ku keda duna nomber na kosnan. Bo ripara e kos ei? Yes. Un viro nobo, duna nomber na e viro. Orkan, tormenta. Orkan ta e nomber. Tin e proseso sientifiko ku ta bezig ta duna nomber pa bo por papia over di e kos. Tin bes ta otro nomber serka e kos. Nombramentu, nomber ta importante pa yuda soluciona problema. Den e kaso aki, I bo ta bisa pensa, bo ta pensa bai para, ei, mi tin, digamos que na un charada, e ta pidi 50 cabes, 50 pia. Ah, pero galiña tin dos pia, cabrito cuatro pia. Ah, ya, mira, un luz mas acende. Asina cada vez mas luz acende, y tu sigui skibi, y cosa cuminsa bira mas, mas claro dilanti. Mas ehempel pa splika kiko Kon ta soluciona problema eigenlijk? Problem solving, dus problema di problema ku Dios ku ku ta hasi stap for stap, ku tin ku pensa pa unda bo ke yega, kiko ta bo pone salida, bo yega na, etcetera. Pero bueno, e siguiente kos. Esei ta ehersisio pa esei su matemátika. Ok, laga nos ban wak. Francis, bo bai den historia ora di pero laga nos bini den presente. Um, Santi, mi sa ku bo gusta wak sigui notisianan internashonal. Manela, Konta, aha. nos hasi rubrika di ekonomia? Sí, nos ta bin kuné un bei. Ok, bon. Ok? Djis un rato, pa nos ban den presente un rato aki. Konta ku Presidente Biden. Santi. Santi Roma, padrón. El a fris. Ok, tur es tempo e ta bin bek. Que ora nos ta bai. Tá com Francis, quem? bo ta bin Não Ah, botei, botei. Bota di fris, i botei, né? Bo t'ei? Era sabi. Ok, Francis, tur esei nos ta ban pa e rubrika Ekonomia, bon? Ok, nos tin, nos tin dos kos pendiente, pero mirando eh, un petishon ku m'a haña, mi ta preferá wante e loke nos tin pendiente pa otro momento dis papia di e problema ku a surgi, pasobra tin un debate riba Facebook awor aki riba aumento di onderstand. Ku bo sa indulgensia mi ta tuma dos minuut splika un kos. Eh, na promé lugá, eh, tin mas hopi faseta mes na subimentu di un kos. Anto, te bai purba kibrele, manera André ta gusta duna kos nòmber, nos tambe ta dun'é nòmber. Nos ta bai bèk den e base di ekonomia, ku ekonomia ta di bo pais ta mará na hendenan ku ta kumpra kos, konsumidó, Enan ku ta bende kos òf produsí kos, e e e e komersiante, e e bedrijf, e mundu empresarial, anto gobièrnu. Te tres aktornan mas importante den ekonomia lokal. Kiko ta pasa? Kada un tin un tarea ku nan tin ku hasi. Anto e parti di ònderstand, ku ta un aporte di gobièrnu pa e hende ku no ta traha, esei ta kai bou un responsabilidat di gobièrnu, ta gewoon gobièrnu su responsabilidat di hasi esei. E intenshon antes di dje ta, ora el a wòrdu lantá, ta pa e hendenan ku pa un motibu òf otro no por traha, hendenan ku desabilidat, hendenan ku a yega un edat ku ta difísil pa nan, i nos mes por imaginá nos mes den kaso di kon un hende no por traha. Anto kiko ta pasa? Nan ta bisa, ok, dun'é algu pa e por sobrebibí. Pero despues un par di hende kuminsá pèrdè trabou i nan tambe bin kasi haña e e ayudo aki, onderstand, e ayudo aki. Anto kiko a pasa? Ora bo duna un hende e ayudo, e grupo ta birando mas grandi, anto e no ta hopi. Gobièrnu ora e pone un montante, e ta pone un montante ku bo por keda bibu, no un montante, i un montante ku ta e otro banda ta prikkel bo pa bo bai buska trabou. Pa e grupo ta kobra ta menos posibel. Bon, esei ta base. Awor ta bin, ora bo ta subi un kos asina, ki efekto e tin? Los ku e ta bai trigger pa hopi otro kos subi riba su mes, e ta okashoná un gastu. Mira tur hende kobra di esei. Si mi ta paga treshen florin i mi ke hasi bijvoorbeeld dòbel, seishen, mi ke hasi tripel, nuebeshen, òf kuater be mil doshen, òf asina bo por keda subi, e ta okashoná un gastu. Gobièrnu tin un presupuesto ku ta wòrdu aprobá dor di parlamento. E presupuesto kuné tin ku traha. Si e presupuesto ta nifiká bo tin un kantidat di sèn ku ta bin paden, un kantidat di sèn ku bo ta saka. Si e kantidat di sèn ku bo ta saka ta subi, bo por hasi dos kos, haña mas entrada òf baha otro gastu. Práktikamente bo no por baha niun gastu pasobra interes, enseñansa, kaya na un kaminda ta bai perhudiká. Tambe bo tin ku bai subi bo entrada. Pa bo subi bo entrada, kiko ta entrada di gobièrnu? Bo por pone den tres kategoria, entradanan ku nan ta haña via di impuesto òf akseins, entradanan ku nan ta haña via di dividendo i entrada ku nan por fia. Ok? E entrada ku nan ta haña via di impuesto nos tur konosé. Bo ta bai subi esei pa bo yuda ònderstand. E nan ta, bo ta bai haña masha hopi problema mes sosial. Dividendo ta nifiká ku e kompanianan tin ku traha ganashi pa sobra sèn pa nan por paga bo dividendo. Práktikamente tur kompania di gobièrnu a kuminsá hunga ta drei malu, ku eksepshon di UTS i nan bendé. Ke mende bo tin hopi kaminda ku bo por bai gara. Refineria Shell tin ki esei ta refineria esei ta un asuntu apart, pero si bo bai Curoil tur eseinan nan nan dividendo ta kedando muchu atras kompará ku loke bo ta premirá. Te pa bira mas tantu pa Bo haña sèn. Ke men lo bo tin ku bai fia sèn. Mi ta kere ta sabí den un periodo hopi malu ku bo debe ta kasi in ta kasi mes tantu ku bo ta produsí ku bo ta bai fia sèn. Anto pa kua meta? Imaginá bo ba disidí bo ta hasié tòg, ba subi ònderstan ta hasié mil, tres be mas tantu ke ta awor aki. Esei ta nifiká ku e hende ku ta gana minimum loan, ku ta hopi serka di mil ku ta soba den su man, ta bisa bo sa kiko? Pa mi traha kuarenta ora haña shen florin òf shen sinkuenta florin mas tantu, pakiko lo mi kansa mi kurpa? Anto e shen florin ei mi ta sak'é na transporte tòg, ke mende mihó mi no traha, ke mende e pakete ta bira muchu mas grandi. Si bo e no keda traha mes, na bo lo bo tin ku oumentá e minimum loan. Pero no e minimumloon so, bo tin ku oumentá tambe e penshun di behes. Ke men di e ta trigger, e palabra ta trigger, pa hopi otro kos subi. Awor, pa bo pag'é, bo mester subi impuesto. Si bo subi impuesto riba ganashi, esei ke men di e kompania ta bai gana ménos sèn, nan por invertí ménos, tuma ménos hende na trabou. Si bo subi ele riba impuesto di entrada di e trahadó, e trahadó tin ménos sèn den nan man, ke men ménos sèn pa nan gasta, ménos sèn atrobe pa e kompanianan haña, ménos e ganashi di e kompania tambe ta baha. Ke men kua banda ku bo bai, unda ku bo bai e sèn no ta bira mas tantu pa bo. Es mas, e ta bira ménos. Lo bo tin ku bai fia den un periodo ku bo tin hopi kos ta drai hopi malu. Ke men di subiele, espesialmente ku un montante astronómiko asina, tres bia lo no ta fiabel, e no ta práktikamente posibel. Mi no ta bisa niun hende kinan tin ku hasi, mi ta bisa niun hende tampoko kinan tin ku pensa, pero ora bo tin bonansa, ora kos ta bai bon, e ora ei bo ta ripará ta bin konstrukshon, hende ta traha, ta bin mas impuesto, bo por hasi kos di, ami no yama e kos di bon bida, pero bo por hasi kosnan èkstra. Pero un momento ku tin un reseshon, un reseshon tantu pa maneho i pa covid, ku bo tin ku bai na Hulanda bai fia sèn pa bo sobrebibí, segun mi, bo no por logra subi ònderstan. Dus e statement ta, e splikashon ta e kantidat di sèn ku lo bo tin ku bai saka, pasobra ta 10,000 hende na ei, òf ta 5,000 òf ta 10,000 hende ta kobrando ònderstan. E kareda na ei, recho masha altu mes. I últimamente ta subi tambe. Pa bo bai duna nan un montante asina haltu, bo tin ku subi minimum loan. Pa bo subi minimum loan, esun ku tabata gana un tiki mas altu ku minimum loan, ta bisa, epa, wanta, wanta, wanta. Ma bai kai riba minimum, bo tin ku subié tambe. Anto asina e ta okashoná un kadena den e mundu ekonómiko, nos ta yama un spiral, un spiral ku ta keda drei, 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 anto e ta bai bon, e ta bai bula pasobra tur e kosnan aki su resultado ta subida di preis. Pensele, no tin otro manera. Subida di preis, subida di servisionan, gasto di spa es pa bo paga pa e servisionan. Komo resultado ku bo ta bai kumpra ménos dje produkto ei, ménos produkshon, mas hende ta bai kas, e ònderstant ku ta haltu kaba, mas hende tin ku bai kobr'é, etsetera, etsetera. Un spiral ku na asta bo por yam'é un sírkulo ku ta bai visioso ku ta bai terminá den un eksploshon i e sistema ta crash. Mi sa ku bo splik'é un manera komprendibel, pero esei mi kier den manera mas lihe ku mi por hasiel, teniendo kuenta e situashon ku nos ta den. Anto e pregunta ku ta bin, dikon Hulanda si por? Hulanda durante años a bin ta un kresementu ekonómiko di banda di 6%, ku e por a akumulá bienes i warda sèn un banda. E ta ta esun ku ta ta fia sèn na otro, e ta gana sèn, e ta un lugá ku tabata drei bon. Ta p'esei awor aki e por usa e loke el a akumulá, loke el a spar, pa e por yuda su ekonomia. Tende Hulanda por hasié. Otro paisnan tur ku ta pasando e kos ei, e promé kos ku nan ta baha ta e tipo di gastunan asina aki. Marella? Mi ta spera bin mas pregunta ku e ku e kontesta e ke kontesta aki, pero esei ta parti di ekonomia. Mi ta mira ku Altagracia bisa ke ta bon spliká, anto Yeritza ta bisa mihó bisa niun hende lo no ke traha mas, hende lo bira floho pa buska trabou tambe. Ke men di bèrdat wak, ami tambe ta hañ'e mi ta hañ'e masha bon intenshoná, laga mi bisa asina un ratu, ya, kon práktiko lo e por ta, mi no sa, mi ta mira Humphrey nos amigo di siman pasá atei, masha ora mi ta bisa mi mira Humphrey awe ainda, oke, Humphrey bonochi, Humphrey ta bisa bo por subi minimum loan si, bin fásil. Pa aña, 5, 6, 7% per jaar, no ku 50%. Te men di tur hende ta bin den e mesun um, manera ku bo ta splikando, di e forma ei tambe nan ta, e komentarionan ta drenta. Ok, bo ta bai hasi un pregunta, André? No, no, mi mira mari ta den direkshon di loke Iris a bisa. Men, un kos, Francis splika e parti ekonómiko, Ainda bo tin otro aspecto, bo tin aspectonan ético, bo tin aspectonan, por ehempel, di kiko, Kon kon trabou ta importante pa un hende su mente, su desaroyo, tur psikológiko, tur kos ta importante. Trabou no ta solamente pa entrada, e tin e tin mas nifikashon den bida di hende. Anto mi ta kere nos mester sòru pa siempre nos buska pa hende por haña trabou. Mester siempre ta e meta pa hende por traha. Hende ku no traha miedu di fulfil su mes. Tin cosas ku ta pasa ku ta kere ta bon pa nos pueblo, porque un pueblo trahador i un pueblo dependiente di sèn ku ta bin kai den nos sochi. Yes. Ok, hopi bon spliká. Mi ta kere ku um, si ta nesesario otro siman, si tin pregunta ku surgi despues, nos lo trese esei tambe otro siman ku Dios ke. Ok? Um, ki mi ta bisa? Otro un kos uh, ta tambe uh, no, ok. Sandy, awor te ba, ba vries, pero ba te back. Sandy, ba te? Kisa Sandy no tende mi. Sandy Roma. Sí. Bo ta tende? Ah, ok, ok. No, Ma puntra awor. Bo ta tende mi? Awor sí, awor sí. Ma puntra awor ratu ei, pero net ba vries. Nos ta bin bek ora ku Frans ta trata de isu. Sí, nos ta tende bo. Bo ta tende nos? Ok. Bo ta tende nos, Sandy? Sí, papia bo no. Sí, mi ta tende bo, Ok. Ok, awor ate ora Francis tabata bezig ke parti e rubrika di historia, mi a bisa laga nos bini den presente, anto mi a puntra bo, mi sa ku bo gusta e e e politika internashonal, ya, mi mi di laga nos ban keiru Merka un ratu, kon ta ku president Biden? Kon ta ku Biden? Uh, laga mi kuminsá bisa promé ku tur kos ku el a forma su gobièrnu i nan ta den full speed, full speed trahando, pero tin un desaroyo ku eigenlijk den mundu ya pa basta tempu kaba ku e covid ta problema di Merka ta grandi kaba, anto awor aki ku e vershon di Brazil ku vershon di Británico, británico. Di Inglaterra, pero principalmente esun di Inglaterra a bin aden cu ta aumentando e cantidad di infeccionnan cu un speed casi un nan no por nan por want'e, nan por nan tene paso cune. E ta bay demasiado duro, anto e ta afectuando tambe, afectando gran parti di vooral e populacion afroamericanonan, anto latinonan tambe den cierto sentido, pero principalmente e afroamericanonan ta wordo grandemente e dal door dje cos aki, e percentahe afroamericanonan. Esey ta e problema bai di Sí. Ku ta spando tur, pero tur desaroyo awor aki, ku tur su konsentrashon kasi no tin chèns pa goberná hasi otro kos, niun kaminda ku solamente kuri tras di covid, problema grandi pasobra no tin sufisiente pa ya, ofisialmente bo no tende mashá, pero si bo ten, si bo ta ens na otro medionan, bo ta saka foto ku nan infrastruktura tampoko no ta bon, sufisiente bon, ku ni maske tin sufisiente bakuna, en, en, en no ta, en no ta bayendo bon. Na último notisia ku mi a tende ayera òf tantu ayera, na ku e Fenway Stadium, ku ta este stadion di Boston Red Sox, Pero e ta grandi si tur kos, pero si bo no tin sufisiente bakuna tantu bal, no? Sí. Esei ta e problema mas tantu ku Biden ta bringando kuné awor aki. Anto un diskushonnan ku ta hòt awor aki ta tambe pa duna Laga nos tene un sorto di nouregeling, laga mi sa komparashon ku e nouregeling, nan tambe ke duna un sorto di sosten na hendenan ku ta sufriendo awor aki, pero ya kaba e ta den un clinch ku ta 1.4 trilion. Ya ku ta segun mi ta 16 sero na di dòler e ke duna na 1.4 trilion e ke duna na ayudo ta e ku 770 billion mas o menos mitar. Awor loke ta pasando ta ke republikano ta probechando un tiki Biden pa nos ban traha huntu, pero esaki ta bo prome prueba. Ban papia ku nos pa wak kon nos ta ban duna e ayudo ei. Anto e ta birando un dilema pa pero e preshon riba Biden ta ku e republikanonan ei pone un banda, dus su achterban ta lego mas e republikano ta hasi loke nos tin di kabes pa hasi. Dus básicamente, mi ta mira que de para toch, na mara pode ser, pues un compromiso toch, você sabe, nós por botar na mitad caminho, lá não chama, é polder modelo holandês. Ah, bom, tá, mi tá, nós dois tá ganhando tiki, nós dois tá perdendo tiki. Entendeu? Dus algo den sentido, mi tá, é por vira, pero é chance para Biden para não vai formular e então Aló, bo sante? Sí. Mari para ku Biden a buska aserkamentu tambe ku algun republikano, el a papia ku algun senador republikano. Anto, mari para ku Biden tin un problema, su, e parti links di Biden tin tin gruponan ku ku no ta gusta ku Biden masha. Nan no ke pa Biden aserká republikano at all mas. Es ke Biden Biden tin kuida bon, so Biden ke bai den sentro, entonces su banda links tin algun hende radikal. Así kiko, André? Biden Biden let op, se tan su banda links tin algun hende ku ta hopi radikal, ku ke ku ke pa Biden bai mas direkshon links, no? Un poco di, Sí. Ningun sabiendo la papia Sí. con algún republicano. Biden tin conversación con algún republicano senador. Anto, era crítica de tambe. Ok, nos ta, nos ta sigui vigila Merca naturalmente, paso e cosnan cu sucede na Merca tin impacto rond mundo, que ta hopi importante. Den e situacion di clima, cu nan tin bek cune, e, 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 e acuerdo atrobe. Anyway, tur e diferente cosnan, topiconan, cu Biden ke lanta bek cosnan cu, cu, cu president Trump a pone, e ke kita nan tur mesora, etcetera, etcetera. Nos ta sigui vigila e situacion tambe. Pero Marela, nos- Marela, un kos chikitu so. Amigo di mi, Jack Robinson, el a kumpra un truck tene ku blòki, pasobra muraya no mester a tra. Awor Biden a para e tramentu di muraya. Awor tin dos ku blòki. Ya, e por bende na otro, no. La letra cas pa e, e migrantenan. Ta tin henter un stoet di migrantenan ku a sali pe Honduras tambe biniendo riba. Mi sa awor aki unda nan ta precies. Nan tabata basta avansando, nan tabata banda Mexico na ahi. Mi sa si nan a logra drenta. Pero nos ta sigui wak e situashon ei sigur sigur ku ta hopi importante i interesante. Anto nos a ban bai a Kòrsou. Nos a ban bai a Kòrsou pasobra siman ku a kaba ei ta tin e dos dianan kaminda ku e e partidonan ku ta interesá di ta den e kontienda elektoral, no ya? Dia diesshete di mart nan ta tin chèns pa buska sosten pa nan por drenta e e kontienda. Anto ocho partido a pasa. Francis mi sa ku bo tabata einan komo un koresponsal pa Radio New Song entre otro. Kiko tabata bo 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 eksperensha ku e dos dianan ei? Bon, e tabata ta algu tumultoso debí ku hopi hende a bai muchu mas tantu ku nan a spera. Si e lastu be ku ta tin un preelekshon tabata ta apenas 12.000, E bia aki 19.000 hende a bai firma lista. Por sierto, tin a bin un diskushon inmenso despues over di e palabra firma lista. Niun, anto hopi hende a kere literalmente ku tin ku firma e lista. Oh. I no menos ku 620 i piko hende a pone basha nan bala plus a firma e lista. ku a hasi esei natural inválido. Komportá bo ta puntra bo mes. Antes, literalmente bo mester a bai firma lista. Bo ta bai kranshi, bo ta firma komo Francis, Angelica, ku mi ta sostené partido di X. Ke bo ta firma lista. El a kambia awor ki bo ta sostené e lista. Ke men úniko kos ku bo tin ku hasi ta pone un bala. E kos a trese un konfushon, te ainda tin un diskushon. Esaki ta promé, esaki ta promé bia ku mester a pone bala? Sí, pasobra ah, na, sí, e ta, antes e ta firma, bo ta bai kranshi, na, of na e otro bo ta ta, bo ta, bo ta firma lista. Bon, e lei a kambia awor aki ku Konseho Supremo Elektoral a independisá, nan a pone pa hasié mas kla, ku bo no ta firma lista, por parti di privacy, pasobra ta tin kaso ku a bai korte. An Kòrsou promé tambe mes a bai korte pa e kos ei tabata na kita algu di privasidat. Pasobra tur hende ta sa Francis a firma partido X. Anto pa evitá esei nan a bisa okey, ora nan a pasa ku segun mi e lastu bes si ta ta por a yena bala pero e biaha ta tin e konfushon ei pasobra pa kolmo banda di e ronchi pa yena ta tin un strepi ku tabata ta sugerí algun hende pa firma. Ok, pero no e kita, of no obstante esei, nos por bisa ku ocho partido a pasa. Esei ta, esei ta wow, pasobra ta nifiká ku e shetenan eksistente ku tin asiento of ku tabata tin asiento, ta bai bira un total di diesinku hende, diesinku sorry, partido ku ta bai elekshon. Ainda ta falta sierto kos pa tuma lugá, mester bai duna nan number i mester duna nan koló. Esun eksistente por mantené nan koló i esun eksistente no, esun ku tin asiento. Anto e otronan por skohe un koló, anto si tin debate tin ku bai tira lòt pa wak ken ta bai haña koló. Ganando asina dilanti riba kos ku tin ku sosodé. Tin un tin Partido Nacional a sali ku es partido ku ta tin mas tantu hende ku bai mas ku 3000. Tiki mas dan 200 no. Ke men e ta ta esun ku awor ta sostené ta masal. Ami ta tin un pregunta, ama eigenlijk dos pregunta mi ta tin durante di e periodo. E promé pregunta tabata ta e uso di identifikashon ku a vense. Dor di e Covid, hopi hende su identifikashon a vense, entonces e periodo di espera ta largu. Anto nan a duna un dispensashon ku bo por usa un sedula ku a vense na juli bin ariba. Anto ora bo por us'el ainda. I banda djesei nan a habri nan a habri kranshi tres dia solamente pa hende nan bin por renobá nan sedula. Ke mester ta lokètnan spesial p'e kaso ei sin traha sita. Esei tabata un alivio pa hopi hende. E otro pregunta, kisas mi no haña bon kontesta riba dje, ta dikon djasabra bo no a duna un resultado preliminar? Manera si un partido sa ku djasabra mi tin shen voto, e ehersisio ku bo ta bai hasi djadumingu ta muchu mas grandi. Si e sa ku mi tin 800, ente no ta bai yama niun hende pa nan bai vota pasobra el a pasa kaba. Ke men esei ta ta un kos ku nan no por, nan no, òf tenminste mi no haña kontesta riba dje. E ta pará ku ta sera e busonnan djasabra, anto djadumingu ta pone e busonnan nobo. Anto e dia di konta tur kos huntu. El a, e tabata ta un dia basta druk, ochor pa ochor. E resultado, nan ta tin un briefing, e de laatste briefing ku nan ta tin ta ta banda di mitad di nuebe asina mas o menos, i despues e resultado nan tabata drenta. Ta keda banda di diesunor e ultimo resultado drenta, ku e ora ei bo ta ripará ku eso por sierto e resultado preliminar ta djamars e resultadonan definitivo bin. Ora nan bai kontrolá bèrdat tur e papelnan ku ta ta inválido ku bèrdat ta inválido òf ta interpretashon e ta ta. Ya. Ok. Awor, mi ta mira, mi ta mira kinan ku Humphrey ta bisa por ehèmpel, mi bai saka dje bèk, e ta bisa no tabata tin sufisiente informashon, no tabata tin sufisiente òf muchu informashon pa na pueblo kon ta vota, osea eigenlijk ta ta wòrdu bisa vota, pero segun mi ta e palabra vota na e momento aki ta na su bon lugá? No, e palabra sostené ta na su bon lugá. Sí. No, e no ta vota, e no ta un votashon. Votashon, bo ta skohe un ganadó. Aki nan bo no skohe un ganadó, bo ta sostené un lista komo un. Komo un, um, eh, kon se bisa? Un di Parte di e, proseso. sí, un di e, loke bo mester hasi pa partisipá. Un di e kondishonnan pa un partido, dos tin, bo tin ku paga un montante, 2000 florin, plus bo tin ku wòrdu, bo ta bo tin ku haña un sosten di 10% di loke a bai, uh, loke tabata ta e total di voto bia pasá. Tabata 78.800 tantu, ke ma por ronda ta 70, e ta bira 788.3. Nos no konosé punto 3. Si bo hasi 788, pasobra e no ta 10%, ke nan ta rond af na boven, 789. Bo mester ta tin pa bo haña un sosten pa partisipá na elekshon. Ke men di no ta un e votashon firma lista ta trese konfushon. P'esei a bin enkaresidamente pidi nan pa no papia di um, firma lista, pero papia di sostené partido. Exacto, wak. E otro palabra, e otro kos tambe, wak. No ta tin suficiente informacion, mi ta mira ku Yaritza tambe ta bisa, mester a splika i konsientisá e pueblo promé ke weekend pa nan a bai firma. Mi no sa esei a sosodé? Wak, tin ta tin uh, tur hende, tur radio ta papia di firma lista. Tur radio, tur hende papia di firma lista. Por cierto, mi mes tabata usa e terminologia ei, pero bo sa, dor ku tur hende usa, bo tambe ta usa. E ta robes. Nos no ta firma lista. Si no lista e firma, nos ta sostené e lista. I nan e problema ta. Ora bo bisa un hende firma, firma porque men di tambe firma literalmente. Anto, imagina bo, no, bo tin un bala ku un strepi banda dje. 600 hende por pensa dje malu e ku bisa, ok, mi ta sepa loko, no toch? Bo no, bo no ta sali bo kas pa hasi kos pa loko. Bendi mi ta kere, Consejo Superior Electoral por hasi mas mihó di pone un blachi masha grandi mes na ka entrada di kada un, bisa yena bala. So, no firma, yena bala. Ki ta pasa? E ta, e ta pasa propaganda na di, uh, di precomisamiento, yena bala, no firma, no skibi nada, nada, nada. Pero toch, Francis, di otro banda, di otro banda, 19 mil hende a bai sostené e listanan. 600 y pico ta kuantu porshento ta sesu? Konta ke sesu nan, ban kibra ke sesu nan un ratu. 600 kuantu? 619 mil. Significa toch ke mayoria, 1%. toch e mayoria, toch e mayoria tabata sa kiko pa hasi. No, no, pasobra por ta nan bai un be kaba. Wak, en, en, pa mi, en, esta manera de gobernashon, bo pensa solamente pa mayoria, otro bia 600 bira 1000. Ami ta kere 600 mester nul. Niun hende no mester skibi riba dje, bo tin ku splika esei. Anto foto blanku ta un kos apart. Esei mi ta kere puntra mi mes. No ta elekshon tin. Pakiko un hende ta sali su kas bai voto blanku? Esei no ta, esei nonsense. Sorry ku mi ta bis'el, pero bo por bisa bo no ta di akuerdo ku e sistema di keda vota no. Bo ta para di rei, bai anto bo ta yena un papel blanku bai. Òf e punto ku el a pone ta asina chikitu ku nan no a mir'é. Pasobra a bisa bo por pone un krus den rònchi, bo por yena un bala den rònchi, bo por pone un punt den rònchi. Awor un hende pone un punt por ta ta un potlood e ta. Por ta e punt asina chikitu ku bo no ta mir'é. Ta yen kos por ta. Ke men di, laga mi asumí ku ta esei i no ku un hende ta sali bai para den rei, kumindá su amigunan, bai paden pidi un papel, yega pensa pensa anto tira el sin bashí. E ta parse mi lógiko, tin un kos straño einan. Porque un hende kaminda sí tin sentido. Pasobra un hende ku vota blanku den un elekshon ta nifiká mi ke vota, pero mi no ta hañando niun partido pa vota riba dje. Ta un ekspreshon di malkontentu. Pero a sostenimiento lista, bo por ta malkontentu ku presis kiko. E no ta, e no ta make sense. Ami no por sali afó i niun hende por a splika mi tampoko esei. Ke mi ta kere ta un ekibokashon e ta ta. Santi, ki bo ta bai bisa? Santi Roma, bo ta ei? Sí, mi te amo. Ki bo ta bai bisa? Pero e recepcion ta malísimo, malísimo cerca mi aquí. Mi sa di contra, mi sa ta cerca mi so. Mi di, e recepcion ta malísimo cerca mi aquí na. No, ami ta mira bo bon bon. Rato rato mi ta mira bo fri. Tende bo sta Ela bon tambe. Bo ta tende mi bon? Sí, pero mi ta entende. Ora pa cera bo boca rato caba, despues e sonido te. Mi sa santa tende mi mes awor aki. Ok, mi tin ku bai check. Mi ta bai check ku nos ekspertonan di nos ekspertonan, nos ekspertonan di entrevista ku kon nos por solushoná e problema ei. Pero no nada, abo a bai sostené lista, Santi? Sí, e bia bai sostené lista, pero mi no a mira e problema ku hopi hende ta mira. Pasobra, wak, mi no ta mira masha diferensia ta bira normal. Na trailer ta kasi mesku solamente no tin otro hende ni nada. Pero si bo sa ta lista number tal, Bo ta bay sostené, bo ta nomber di e persona bo tin ku yena. Mi ta komprendé tin hende ku ta brua ke kos. Ya, no ta kos di awor, bia ku bo a bay sostené lista, nunka mi a hasi anterior. Pero Ma comprende si cu den pasado ta trabajo ke ta coloca asi den pueblo sempre cu no ta papia y bay sostene listanan ke men di firma y nan ta bin usa lista to nan ke men sostene lista. Palabra keda existi. Sí. Anto, e cuenta di bay educa hende con vota. Ami a dune den nos programa ku aki ta ku KSE, Konseho Supremo Elektoral, por saka un les aki, anto dal e bura sea ku nan ta kulpabel den sentido ku nan no hasi nan trabou bon, pasobra mi ta ta Feliz si asina duidelijk kiko bo tin ku hasi ku ya. Skibi firma kos of skibi pita kurason ku flecha den dje ku kone ya. Ora si bo ta kousa un problema bèrdat. Te ta inválido, kla, punto. Ya. Pero pasa ku aki na Kòrsou tambe. Ta pasa ku na Kòrsou tambe tin Donald Trump a gana ku landslide aparentemente. Tin un di e tene grabá riba te tur hende ku a vota p'e tin nan riba un stek grabá. Solamente tende mi sa ke ta warda pero okay. No, pero pero Santi Roma tin un problema sí. Pasobra pa lei, awe nan splikele, pa lei, esun ku bende su voto, ke men esun ku firma pa e haña un rekompensa, ta kastigabel un luna será òf 10.000 florin. Esun ku i laga un hende, hiba un hende asina leu, p'e vota p'e, p'e haña algu, tambe ta kastigabel. Ke men ta dos kastigu a base di un fech, un, e, un e, cosa ta. Saka potret ta un delito. Ku prueba. Sí, pero awor ki si e manera ki bai bisa kente 790 hendenan ta vota p'e, Sí. e ta en razón. Mi paga bo, bo vota pa mi, bo tin ku proba mi. Pero, eh, pero e, e 10.000 florin ku kada un di 790 hendenan tin ku bai paga ta 7 miyon. Que me a mi lo dice, bai entregué, bo ta en razón, pero sorry pone 7 miljoen, pena nan si por paga nan boete. Toch, pasobra esei ta cosa, verdad por ta tiene razón, en na prueba, pero tiene cosa bo por hacer, mi por vota pa bo saque portret, mi ta sorry, ma no cosa bes tu mundo pa vota pa lo que mi ta keto. Que me di, Exactamente. Ta duna ku ta prueba pa nada. Ja, dat is waar. Oké, tene, nos tin que nos waar 10 pa 1. Nos pa 11 dessa. Láquina, sei que você 5 pa 6. Mi tin gana di hasi un pregunta. E pregunta te saki, pa bosan tres. André, Francis ku Santi. Bo ta por contesta pa Hulanda. Kiko ta bo pronóstiko? Ya, awor ki nos sa ku tin 15 partido ta bai elekshon. Kiko ta bo pronóstiko awe? No ta keda hasi e pregunta aki pasobra di mes situashon ta kambia. Kiko bo pronóstiko ta pa resultado di elekshon 2021? Ken ta bai promé? André. Kere ku den su ochonan ku a pasa ei. Dal bai numa. Andy, dal bai numa. Ami? Sí, sí, dal bai. Ami ta kere di e ochonan ei. Un tres di nan mi ta saka asiento sigur. Mi ta kere tres, por tin sorpresa si, pero mi ta kere no mas ku tres di nan. Un di nan nashonal praktikamente, si bo konta na kantidat di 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 sosten ku el a haña, e tin kasi un asiento kaba. Na kantidat e kaba. Dus, ami kere ku Kem tambe tin chèns di haña e asiento ei. Ya tin ah es un partido Trabou pa Kòrsou ta otronan mi ta duda pero no Ta imposibel. Anto por ta nèt e tres nacional, un di nan por ta ta kai. Mi no ta kere ku un partido ku a pasa ku apenas nèt nèt rico, pa e mismo partido manera komun por ta mi ta mas bis'é pero mi ta duda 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 mes ke lo por alkansá un asiento. Ok, bo ta, bo ta drentando tiki tiki kibra kibra, pero no ta nada, nos ta ban sigui. Um, André, bo ta bisa algo. E coalición actual, bo di? Ta kere ku delante mi bira sla duro. Bo ta kere ku e coalición no bai haña e asientonan ki tin awor aki. Ese ta mi Esaki ku nan hasi, hasi kuantu nan bes nan bes pone kampaña den bario, algo a pasa den e pueblo ku ta pone ku e koalishon aki lo no bin bek. Pero era ki bo pronóstiko ta? Esei ta loke bo ke bisa te awoki òf? Si, ku partido di gana ba. Tin, mi bo mi ta di akuerdo ku Gershon. Tin, bo bisa kua ta e partido ku ta bai dilanti, lo bai gana mas, haña mas atenshon tur. Ki ta pasa ora bo bin bo baña bo tur e debate ku ta bini, hopi kos ta wòrdu influensia, ta bin hopi influensia den e elekshon aki. Anto mi ta kere sigur ku Nashonal ta kresiendo. Anto e hecho ku mi ta sa si adelantá kaba, mirando nan movementonan den bario. Nashonal ta un partido di hopi aña ku hopi konekshon den barionan, banda riba, banda abou. Anto, un partido a kita den hopi voto for nacional tabata man, pero man no tin e cosa tin den barrio mas. Ora tin nunca eigenlijk. Ora Donald lanta papia, Donald muchi banda bobo. Hopi di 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 nacional a bai pa man. Pero hopi nan bai pa man e ta bai nacional bek awoki. E nacional ta bai sigui crece. Ok. Francis, bon pronóstico. Eh, laga mi bisa asina aki. Ora mi kabe bis'é, mi ta hopi enemigo. Pero no ta nada. Laga mi, laga mi bisa aki. Mi tin seis partido ta bai haña un asiento. Keremi. Un partido ta bai haña dos asiento, tres partido ta bai haña tres asiento, anto un partido ta bai haña kuater asiento. Si bo ke sa Ok, detaye, si bo ke sa detaye, ami ta kere koalishon ta bai pèrdè sinku asiento. E tin djesun awor aki, e ta bai na seis. Ta kere par, si bo wak e historia di par, nunka nan no a kue bou di kuater, pero bia aki nan ta bai kai na tres, nan no ta, nan, nan tin semper un núkleo di kere vota pa nan. Man tambe ta bai kai, keremi, keremi. Anto, segun mi, MFK ta bai gana elekshon. Pero e sorpresa grandi ta bai bira Nacional. Nacional no ta bai kue uno, e no ta bai kue dos, e ta bai kue tres asiento. Si bo, dikon, si bo pone un liña, loke e tin awor aki. Solamente na sostenedor. Anto di kua forma nan bai sostené? Den dos dia, mi ta kere e kampaña trankil, e kampaña ku nan ta bai hiba, e por bira, e ta bira partido sorpresa. Tur e partidonan ei chikitu, kem aki tambe, e tin su grupo, foral di Frente Obrero di antes, e gruponan, hopi hende ku ta shek tambe. Bo tin partidonan, um, tin hopi partido divishon. Tin e mucha homber Raichel ku su partido tabata un sorpresa. Se mantené e nivel, e ta kue su asiento, ta, ta, tur hende ku bai vota p'e. Tin ku un amigo, el a yega kaba. Te mendi, imagina be koki, no? Ora tin djes 2000 hende ku bai sostené lista, e ta nifiká ku hopi di e partidonan manda hende bai sostené. Ora tin djes 9000, tin un, kòrda bon, djes 9000 di 78000 ta práktikamente 20% di hendenan ku sa vota normal a bai sostené lista. Un lista ku no ta e partidonan ku tei awor aki. Pens'é, e ta un indikashon. Anto hopi di analistanan ta huntu ku mi ta bisando tin un malkontentu silensioso. No ku nan ta sali riba kaya bati panchi kesena pero silensioso. Anto esei ta bai manifestá su mes den elekshon. I nos lo wak, nos lo wak ku ta kos. Mi tene akinanan, mi ta pone tur siman riba mi wòl, mi ta bai pone e loke mi ta mira, loke mi ta sinti riba kaya, ku pa partido, pero mi ta kere hopi partido ta bai un asiento. Anto esei lo bai difikultá formamentu di gobièrnu. Ban wak. Kiko, kiko, kiko ta e posibel formashon ei, Ori Francis? Ku e resultado di bo ei, kiko ta e posibel formashon di gobièrnu? MFK Nashonal. Nos a yega shete. E bo tin shete. Anto un dje partido nobo na si nan ku e dos, e ta bira nuebe. Anto bo tin ku lapi ku unu unu. Pasobra mi no sa ku lo bo ke bai tra ku miembronan dje koalishon. Si bo ke algu nobo, bo ta kritikando loke tin, bo bai tra, bo ta bira meskos ku nan. Ke men di, e e ta bai bira masha difisil, masha difisil. E e por bai tur dos banda, no? Pasobra tur hende por tira awa den biña, e seisnan ku ta den koalishon tambe por bisa, ok, nos ta traha ku, por ehèmpel, pen kaba, si pen haña un òf dos, tambe nan a bira ocho, ke men di tres nan falta, ke men di esun ku gana elekshon lo tin un doló di kabes pa forma algu. Pasobra ora bo yega dies, bo mester un mas, esun ei ta bai eksigí shelu. So bo mester dje. Ok, mi ta mira ku Humphrey ta bisa dikon nan no ta skohe pa un lijstverbinding. Kiko ta nifiká? Lijstverbinding? Ke men di pa e pa e partidonan uni huntu? Esei ke men di? Uni ku otro, uni ku otro bai elekshon, asina? Un tempu, bo por sigo un tempu man ku frente así, na bai elekshon komo un lista, pero nan no ta siendo ku nan un partido, pero nan nan a pone un lijstverbinding i nan bai komo un lista. Pero ya pasá tambe toch? Frente mes un bai ku pan. No, pero tin otro, pero no, esun mas famoso. Di Forsa Kòrsou, man ku Nelson Pierre. Loke ta nos na Kòrsou kombiná lista. Asko a pone nan a uni na lista. Bo san ta kòrda ko'i? Sí, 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 claro, claro. E nan skòr ta sali ku el a lanta su partido MFK. Awor, awor aki, e pregunta tin, Marco e lei Obrero. verbinding aki, sí, e kombinashon di lista por ainda pa bo bai elekshon awor aki? No. Úniko No kos ku mas, bo por stembusakkoord. Ah, ya. Ya, Bo no ya. por hasi, bo no por mas. Stembusakkoord so bo por hasi. Pasobra bo bai entregá bo lista. Bo por hala Correcto. atras. No, No. Bo no por split, bo no por bai uni mas. Bo por hasi un stembusakkoord nan ta yam'é. Adelantá bo ta bisa, si ami saka asiento, abo saka, nos ta traha huntu. Ok, duidelijk. Bon, mi ta kere nos ta tene te kinan un ratu, e ora e otro siman ku Dios su poder nos ta kontinuá. Kombiná lista, Como ora di bo drenta elekshon, bo ta drenta Francis bai. elekshon kombiná. Elekshon ba duna di kon Como konosé ku abo ku. No si achteraf. Despues eleccion. No, correcto. Correcto. Sí, sí, nos bisa verdad, claro. Pero no puedo ser achteraf. Sí, bo por ser achteraf, berdad. Pero ok, mi ta mira un, laga mi, laga mi koe esaki nan ta apurado. Nos siguidónan tambe ta opiná akinan. Uh, Humphrey ta bisa e ora ei, no, wara un ratu. Promé ke esei, um, Michael ta bisa e ta kere man MFK ku PNP. Ok. Ora ta den mi wak, Francis a bisa ora te man pa kue tres, MFK kuater, ku tres, kuater, tres, tres, e ora nos ta na, nos ta na dies, nos falta un e ora. Michael, nos falta un, si nos bai hasi lokual Francis ta bisa, òf abo ta bisa un kantidat. Ok, mi ta kue loke ku Humphrey ta splika, Humphrey ta splika, Francis, bo a kai afó awor, pero bo tin bek. Mi te, mi te, mi te. Humphrey, Francis, bo a mira kiko Michael a pone? No, pasobra mi ta, mi no, mi ta riba spectro, mi no ta, mi no ta mira nada bo. Bisa, bisa, Ok, mi- bisa mi? Ke la bisa? No, Michael a bisa e ta kere man MFK ku PNP. Pero mi ta lees un rato loke Humphrey a scribi, een lijstverbinding of lijstencombinatie is een electorale alliantie waarbij politieke partijen akkoord gaan dat hun reststemmen tijdens de verdeling van de restzetels onderling kunnen worden overgedragen. Bij de verdeling van de restzetels worden de partijen die onderling hun kandidatenlijsten verbonden hebben als een partij beschouwd. Als, No, oké, pero, als- sí, pero bo ta bai eleccion como un unidad. Ya caba ba firma lista como ba firma bo lista nan caba. Dos Ja. cos quedaba bo que hala atrás of bai eleccion. Bo no tin e posibilidad di uni mas. Correcto. Bo mester ser prome, bo mester duna e opinion ei prome. Ke me un idea, anto ora a keda bo stembusakkoord. Stembusakkoord. Ke men di resultado di e, e, e votacion nos ta tra ku otro. A priori. Depende natural del resultado. Pero a combinacion, e ta bai bira negociacion masha fuerte mes. Anto, claro ku e partidonan ku gana eleccion, un hende ku no tin nada ku haña asiento, esun ku bai dilanti, esun ku tin mas tantu gobernador lo tin ku aserká pa bai informá. E ta un proseso ku lo bo ta, ku lo bai dura largu. Mi ta premira esaki hopi largu. Dura largu, pero e esaki tambe, ken tin e kapasidat pa negoshá, ken tin kapasidat pa liderá. Un kaminda, ami ta, ami no tin, no tin problema ku hopi partido no, ta bon, laga e pueblo ta bai bisa oke ken e ke. Entonces, bo san ora e escoge, bo san tin ku sinta huntu pa sirbi e pueblo. I si bo no sa kon ta negoshá, bo no por duna, geven en nemen, duna i tuma, Bo ta kai afó. No, pero, Ja. pero André, tin un kos mas, no? Bo tin partidonan ku ta diametral kontra di otro. Por ehèmpel, un partido ku ke uni su mes ku Hulanda komo prinsipio i unu ku ke independensia. Kon nan por traha huntu? Sí. No, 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 mas mas tan tan negociar. Bueno, mesa, No, pero un bo momento por antes traha de llegar a la conclusión. Sí, que van na na conclusión cuando son por mundo. Acaba, acaba. Sorry pa partido. Sí, sí. A mí quiere, no? Pues aquí te pasa, no voy a explicar un poquito mucho con él. Maar hopi aangaba, no? Tur tipo di forma di holandés rato opleggen di un, un, un modelo, un ideología. E pueblo, a mí tin dificultad di hoy. Se llama principio, se llama independencia, o se llama, se llama municipio, no leg op cos de pueblo. Entonces, un palabra inglés rato, e cos mester emerge for de pueblo. E por conoce na papiamento, emerge, emerging, e tin ku bin ariba, sí, e tin bin ariba, e mester un deseo ku nace meme de pueblo, bin ariba, si no tin ku no bin ku cosnan modelo pa forma pa leg op riba pueblo. E no a funciona den un historia, e no a funciona den historia di Hulanda, e no a funciona den historia di Merca, e no a funciona Kòrsou tampoko. Sorry pa triba di no bin na kos nechi. P'esei p'esei bo ta haña un nacional ta ta crece, pasobra nacional ta bezig ku kon por sirbi e pueblo. Sí. No no kon no modelo dan mi no ta mi no ta mi no ta miembro nacional, pero hopi ta splika si e pueblo nacional funciona siempre den historia ta i beneficia mi pueblo. No leg op un modelo. Un ideologia di e pueblo. Ok, zet Ok, Yarisa ta bisa juist. Mi ta mira di akuerdo ku bo, André. Mi ta mira ku Michael awor e ta bisa ku e ta kere man MFK ku PNP, ma man, uh, man 4 of 5 asiento, MFK 4, PNP 2, 3. Ok. Ok. Un otro hende ta bisa kinana precies, what about e kapasidat Kiko ta politica cu Hulanda y mundo? Nos ta bin bek riba esey. Ok, mi ta awor si. Nos ta bin bek, nos ta bin bek si. Ok. Ani mira, nos tin uh, ora awor si cu nos tin cu cu nos tin cu bai sera. Danki pa bosnan participacion. Sigur sigur esnan cu ta sigui nos aki, cu ta intercambia bosnan opinion ta sumamente importante. Mi ta gradisí Santi. Santi, otro siman e komunikashon ki ta bai ta mihó. Francis, bo mes ta. Hopi, hopi, hopi danki. Anto naturalmente André, hunto ku mi. Nos ta hasié ku hopi amor, hopi kariño speshal pa boso. Kiko bo kier a bisa, Francis? Otro siman. Mi ta kontentu, wak, mi ta bai purba di otro siman wak ke via di kos, ke partisipashon ta, pa mi por antisipá riba dje. Un kos importante, No ta importá ku bo ta bèrdè, blou, hel, shinis, bo sa kua koló mas lo bini, dje sinku koló diferente. Nos tin ku strès rondó di nos p'e nan bai vota. Bai vota. Laga e 78,000 ta un wega kompará ku 102,000 ku por vota. Nos mester yega hopi serka dje 102,000. Pa asina e mayoria grandi, no 70% so, pero e gran mayoria vota en realidad pa e loke nan ta desea. Anto, dia seca tambe, Francis. Anto, no bai vota blanco, por favor. No, no cansa bo culpa. Pensa bom, kiko partido para pé, busca pa kiko partido para pé, busca pa anda pensa, anto vota un, un, un partido que hace algo, verdad. Y no vota blanco, se vota, no está diciendo. Bo sa, m'a mira, esaki ta último kos ku mi ta bisa, m'a mira ku meester Achim Henriquez a pone algun punto hopi interesante pa un hende puntra su mes kiko e partido ta para p'e, el a pone tur e puntonan, anto e ora ei kohe kua di nan bo ta bisa e prinsipio aki mi ta ke sigui, esaki mi ke bai su tras. Ok, un partido ku tin su, su, su pensamentu kaba, kiko ideologia, ideologia ta, kiko, kiko, kiko ta bai hasi ku koho, pasobra esei hopi hende ta papia di dje, tin un koho riba mesa ei, kiko ta bai hasi kuné, kon ta bai atendé kuné, pero ok, nos ta ban sera awor si, pasobra si nos habri diskushon aki, nos no ta sera. Sí, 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 sí. Un dia mas, danki pa e entrevista, e plataforma aki, entrevista ku Dios bendiciona bosnan. Pa nos tambe tabata un, un, un placer. Rigo ta bisa ainda, DP quizás un zetel of nada. Ok. Jeritza, masha danki mes pa bo participacion. Humphrey, cada un di bosnan ta tremendo. Tempo di otro hende. Como di? Mi di, nos ta den tempo di otro hende. Sí, sí, sí. Hey, all the best. Bo, pasa bon nochi. Cuminamento di Kòrsou. Bye. Doei.